انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Вай доьшуш дӀахьош дайна дара شرح والإبانة على أصول السنة والديانة аьлла. Вай севцира Хьасанул Басрис аьлла долчу дашан тӀехь. وكان الحسن يقول: ليس لأصحاب البدع غيبة. Хьасанул Басрис олура, бидӀат лелош болчу нахана, бидӀат лелош болчу нахана дича гӀийбат дац аьлла. Керста стагана а дац дича гӀийбат хуьлуш. Иштта бидӀат лелош волчу стаганна а дац дича гӀийбат хуьлуш, гӀийбат дина аьлла къа дӀаязъеш. ГӀийбат бусулбанийн хьокъехь, бусулба стеган хьокъехь мегаш дац иза, тӀаккха генавала везаш хӀума ду иза, даккхий къиношах ду иза, амма бидӀат лелош болчу нахана гӀийбат дац аьлла цара. Ткъа и бохург хӀун ду, бидӀат лелош болчу нахана гӀийбат дац бохург? Тахана церан бидӀат адамо билгалдеш ца хилча, Ӏелим стаго билгалдеш и ца хилча, хӀан, царна гӀийбат дан мегар дац бохуш хилчий, нахана церан бидӀат билгал хир дацара. Нахана церан некъ билгал хир бацара, цундела царна динарг бидӀат лоруш дац. ХӀунда аьлча иза вай дино тӀекхайкхина хӀума ду, бидӀат билгалдаккха дезаш хилар, нах цунах юхатоха безаш хилар, суннат нахана юкъахь даржо дезаш хилар. Цундела иза бидӀат лелош болчу нахана церан хьал дийцичи, хьенех иза бидӀат лелош ву, цунца ваха ма хеша, цунца къамел ма де аьлчи, иза бохург дац, иза цунна, цун бидӀат, цунна гӀийбат дина аьлла вайна къа язйийр йолуш хӀума дац иза. Амма цо лелош долу бидӀатан кхерам ца тосуш, цунах нах вай юхатухуш доцуша, вуьшта цу стеган, цун стегахь йолу цхьа сакхталлаш, тӀаккха цунах лаьцна воьлуш, иштта дийцарра иза там болуш дац, и бидӀат оханах валахь а. ХӀунда аьлча хьенеха хӀара дира, вукхо важа дира бохуша, масалан, церан бидӀат доцуша, кхийолу церан личный жизнь эр ду-кх вай. Иза, и дуьйцуша гӀийбат дан дийр дац бусулба стаго, и бидӀат оханах валахь, хӀунда аьлча и мотт Ӏадате ца берзийта эцу гӀийбатан. И мотт марзбелча эцу гӀийбатна, тӀаккха эцу бидӀат лелош болчу охӀлан дийцина а ца Ӏаш, кхеча гӀийбат дан ца мегаш волчу бусулба стаганна а дехьа бер бу и мотт. Цундела бидӀат доцуша, бидӀат билгалдечу хенахь проблема яц. Иштта хьенех дерг бидӀат лелош ву, цунна генавала а веза, иза билгалдаккха деза. Амма кхидолу хӀуманаш, цу стагаца доьзна долу хӀуманаш, иза вай мотт бех ца бархьама, вай мотт ларбархьама, дуьйцур дац вай цунна, цунна гӀийбаташ дийр дац вай. Иза Хьасанул Басрис аьлла дош ду. وقال عطاء, ГӀата бин Рабахьас аьлла: ما أذن الله لصاحب بدعة في توبة. АллахӀ Дала бидӀат лелош волчу стаганна тоба дала, тоба дан пурба ца делла цунна аьлла. Тоба дан пурба ца делла цунна. Аьлча и бохург хӀун ду, дукха хьолехь бидӀат лелош болчу наха тоба ца до, иза вайна гуш ду. Эцу шайн бидӀат тӀехь ле уьш, кхин цунах тоба а дина, юха ца боьрзуш. Ткъа къинош деш волчу стага мелхо а цо тоба а до, и дохко а волу, и юха а оьрзу. ХӀунда аьлча ша деш долу къа мукъарло деш ву иза, и хьарам хилар. Амма бидӀат лелош волчу стага и мелхо а ша лелош дерг нийса ду бохуша, эцу хӀуманна тӀехь ша нийса а хеташ лелаш ву иза. قال أبو عبيد, Абу Ӏубайдас баха: عاشرت الناس وكلمت أهل الكلام. Нахаца хене а ваьлла ша, цаьрца къамел дина ша, то есть массаьрца ваххуьйш къамел дина ша, цара бохург хьажа а хьаьжна ша. فما رأيت قوما أوسخ وسخا ولا أقذر قذرا ولا أضعف حجة ولا أحمق من الرافضة. Амма цу массо а нахана юкъахь, иза бидӀат лелош, иза массо а муӀтазилийча, хавариш, муржиийча, жахмийча, царна массарна юкъахь уггар боьха, уггар чам боцуш, уггар дона далил гӀийла долуш, уггар Ӏовдал нах уьш рафида олуш йолу тоба ю-кх. То есть шииташ бу-кх уьш, шииташца цхьа тоба ю-кх иза, рафидиташ олу-кх вай царах. Уьш уггар Ӏовдал нах, уггар гӀийла далил долуш нах уьш бара. и иштта а ду. وذكرت الأهواء عند رقبة بن مسقلة فقال: БидӀат лелош болу нах хьахийра Ракъаба бин Маскъала бохуш волчу Ӏелам стагана гергахь. Цо элира: أما الرافضة فإنهم اتخذوا البهتان حجة. Рафидиташа, церан далил хӀун ду хьуна аьлча, бухӀтан ду-кх. Цара шайна далил лаьцна бухӀтан. То есть Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам, асхьабашна тӀе харц хӀутталарме, тӀаккха харц дерг дийцарме, шайгара хьадисаш юккъе дахар бай, кхин церан далил дан а дац. وأما المرجئة, а муржииташа, церах лаьцна кхин а вай дуьйцур ду, فعلى دين الملوك, уьш ша паччахьийн дин тӀехь бу хьуна. То есть паччахьашна деззарг дуьйцуш, цара лелош долу дин лелош бу хьуна муржииташ. Уьш вайн тахана гуш бу. ТӀаккха церан дин тӀехь бу уьш, цара лелош дерг леладо цара, царна муьлхха а бехказло кара а йо царна. وأما الزيدية, иза шииташа цхьа тоба ю, зайдия олуш, царах уггар а нийсонан герга ю иза. Цунах лаьцна боху цо: فأحسب أن الذي وضع لهم رأيهم امرأة. Царна цара лелош йолу Ӏакъидат я церан мнение юкъаяккхинарг иза зуда ю моьттуш йина. ХӀунда аьлча противоречие дукха йолун дела. وأما المعتزلة, амма муӀтазила бохуш йолу тоба, فوالله ما خرجت إلى ضيعتي فظننت أني أرجع إلا وهم قد رجعوا عن رأيهم. МуӀтазилиташа ша шен беш йолчу царна гергара дӀавахча, ша юхаверзале цара шайн мнение хийцина хир ю аьлла хета шена боху. ХӀунда аьлча муӀтазилиташ хӀун ю? Церан дукха уггар тӀетевжаш долу асл хӀун ю церан? Иза хьекъал ду-кх, хьекъалца догӀуш долу хӀума хьаоьцу, шайн хьекъалца догӀуш доцуш долу хӀума иза я и цуьнан маьӀна кхечу агӀор доккху цара, я иза къобал ца до цара. Иза АллахӀан сифаташ дуьйцучехь санна, масалан. Вай шайн хьекъална тӀаьхьабевза нах бу, тӀаккха шайн хьекъалца царна соответствовать деш дерг хьаоьцу цара, ца оьшуш дерг Ӏаддуьту цара философаш санна. Цо хьахийра муржииташа, масалан, муржииташа хьокъехь аьлла, Тариху Димашкъ тӀехь дина, и Надр бин Шумайл, цо баха ша Маъмун волчу паччахь чувелира ша, шега элира цо: «Муха Ӏуьйренга вели хьо?» аьлла. Ша элира: «Диканца Ӏуьйренга вели ша», аьлла. Цо элира шега: «تدري ما الإرجاء؟» И муржиизм, и хӀун ю хаьий хьуна аьлла. قلت, ша элира: «دين يوافق الملوك». Иза паччахьий реза беш дин ду-кх иза. Муржииташийн дин, иза паччахьий реза беш долу, цаьрца цхьаьна догӀуш долу дин ду иза. «يصيبون به من دنياهم وينقص من دينهم». Эцу иржаъца, эцу паччахьашкара шайн дуьне хьаоьцу цара, амма церан дин хьокъехь эшам бо цара царна. ТӀаккха цу паччахьо элира: «صدقت, бакъ луьйш ву хьо». Иза вайн тахана гуш ду муржииташа, муьлхха а керстанал цара дичи, цунна оправдание ю, цо и хьанал мел ца дина, истихьлал. ТӀаккха цунна даг чохь иза, цо хьанал дина мел доцу, бусулба вуй, цунна ара мегар дац керста бохуша, масалан, тахана йолу тӀагӀуташна тӀехьа тӀегӀуьттуша лелаш. Цо эна а хилла, уьш тахана а бу уьш, тӀаккха и муржииташ. وقال طلحة بن مصرف, иштта аьлла ТӀалхьа бин Мусаррифс: «لولا أني على وضوء لأخبرتكم بما تقول الرافضة». Шен ламаз карахь дацахьара, ша рафидиташ, шииташ дуьйцуш долу хӀума хьахор дара шуна аьлла. То есть цара дуьйцуш долу хӀума оццул ирча долуша, и шен матца дийца шен ламаз юхаэцарна кхоьру ша. وقال المغيرة, юхаэца дезаш хиларна кхоьру ша. وقال المغيرة: خرج جرير بن عبد الله وعدي بن حاتم وحنظلة الكاتب من الكوفة حتى نزلوا قرقيسياء. ТӀаккха баккхий Ӏелам нах, Журайр бин Ӏабдуллах, Ӏади бин Хьатим, Хьанзала, уьш арабевлира Куфай, Куфа олучу махкара. Къаркъисия олучу метте кхаччалц. Уьш хӀунда арабевлира? Цара элира: «لا نقيم ببلدة يشتم فيها عثمان بن عفان». Ӏусман бин Ӏаффанан яппарш еш йолчу махкахь Ӏийр бац шаьш аьлла. Ӏусман бин Ӏаффанан нах луьйш болуша, эцу махкахь Ӏийр бац шаьш аьлла, и нах дӀа а тесна арабевлира Ӏелам нах. Хьижрат дина цара. وقال أحمد بن عبد الله بن يونس: باع محمد بن عبد العزيز التيمي داره. Мухьаммад бин Ӏабдул-Ӏазиз цо шен хӀусам дӀайоьхкира, цо элира: «لا أقيم بالكوفة». Ша Ӏийр вац хӀокху Куфа олуш йолчу махкахь. «بلدة يشتم فيها أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم». ХӀунда аьлча Делан Элчан асхьабашна яппарш еш йолу мохк бу иза аьлла. قال العوام بن حوشب: أدركت من أدركت من صدر هذه الأمة وبعضهم يقول لبعض. Ӏаввам бин Хавшабас боху, ша хӀокху умматан хьалхе хилла болу нахана тӀекхиъна ша, то есть асхьабаш, табиӀинаш, цара вовшах олура: «اذكروا محاسن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لتأتلف عليه القلوب». Делан Элчан сахьабаш, уьш диканца, дика хӀуманаш церан хьахаделаш, нахана уьш беза балийтархьама, церан дегнаш, церан дегнах, нехан дегнашна уьш беза балийтархьама. «ولا تذكروا ما شجر بينهم», амма царна юккъахь доьжна долу хӀума ма хьахаделаш, «فتحرش الناس عليهم», и бахьана долуш нахана уьш безар боцуш. وقال سفيان بن عيينة: «لا يغل قلب أحد على أحد من أصحاب رسول الله إلا كان قلبه على المسلمين أغل». Цхьа а дог, цу даг чохь цабезам хир ма бац Делан Элчан асхьабашна, и дог кхиболу бусулба нахана тӀех чӀогӀа цабезам болуш бай. То есть Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашка цабезам болуш хьуна цхьа адам гахь, хьуна хаалахь, кхиболу простой бусулба нахана тӀех чӀогӀа цабезам хир бу хьуна церан. Иза вайн тахана гуш ду-кх, шийташ, АллахӀ неӀалт хуьлийла цу куффаршна, цара бусулба нахана тӀехь деш дерг. قال سفيان, Суфьянас аьлла: «تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم». И уммат дӀадахна дӀадаьлла ду иза, царна цара динарг хир ду, шуна аша динарг хир ду аьлла. Суфьянас аятан маьӀна даьккхира, и дӀадахна дӀадаьлла уммат ду аьлла, أصحاب محمد عليه الصلاة والسلام, то есть Делан Элчан асхьабаш. Царна шаьш динарг хир ду, шуна шаьш динарг хир ду. وقال الشعبي, ШаӀбис боху: «نظرت في الأهواء وكلمت أهلها». Ша эцу бидӀат лелош болчу нехан некъашка хьаьжира ша, эцу нахаца къамел дира ша, «فلم أر قوما أقل عقلا من الخشبية». Уггар эшна хьекъал долуш болу царах уьш хашабия олуш йолу шийташах цхьа тоба ю иза, уьш бара боху. Уггар хьекъал эшна. И шийташ, церан массо а тоба аьлча санна хьалаьцча, хьекъална царал Ӏовдал нах буй те аьлча санна, оццул Ӏовдал хӀуманаш ю уьш. وقال عاصم بن ضمرة: قلت للحسن بن علي: إن الشيعة يزعمون أن عليا يرجع. Ӏелин кӀанта Хьасане элира: шиӀа, цара боху, Ӏела юхаверзар ву. То есть хьаван везаш ву юханехьа. Ткъа цо элира: «كذبوا», харц луьйш бу уьш. «لو علمنا ذلك ما تزوج نساؤه». Тхайна и юхаверзар вуй хаахьара, цуьнан хӀусамнаной маре гӀур бацара, цунах биссина болу. «ولا قسمنا ماله», я цунна бух диссина долу даьхни тхайна юкъахь доькъур дацара. وقال سفيان الثوري, иштта Суфьяну Саврис аьлла: «من فضل عليا على أبي بكر وعمر فقد عاباهما وعاب من فضله عليهما». Ӏели Абу Бакарал, Ӏумарал гӀоле ву аьлла волу стага, цо Абу Бакар, Ӏумарера сакхтдаьккхина хьуна. Иштта Делан Элчангара а сакхтдаьккхина хьуна цо боху. ХӀунда аьлча Абу Бакар, Ӏумар Ӏелал а гӀоле ву аьлларг Делан Элча волан дела, صلى الله عليه وسلم. Цундела шийташна дуьхьал дарош дош ду иза. وقال جابر بن يزيد الجعفي: قال لي محمد بن علي: يا جابر. Мухьаммад бин Ӏалис элира, Ахлул Байта ву-кх иза, Ӏели тӀаьхьенах волуш. Цо элира: «يا جابر، بلغني أن أقواما بالعراق يتولون يتناولون أبا بكر وعمر». Иракехь цхьа нах бу аьлла хезна шена. тхоьца гергарло, тхо безаш болу Абу Бакарний, Ӏумарний сакхташ дохуш, царна луьйш. ويزعمون أنهم يحبون, эцу наха кхайкхам бо тхо шайна деза бохуш. ويزعمون أني أمرتهم بذلك, цара боху, и Абу Бакарний, Ӏумарний ле аьлла, ша аьлла цаьрга аьлла. И ша аьлла бохуш утверждать до цара. فأبلغهم, ахь цаьрга дӀахаийталахь, дӀакхачаделахь, أني إلى الله منهم بريء, ша царах цӀена хилар, ша царах отрекаться дина хилар. والذي نفسي بيده, валлахӀи, шен дегӀ карахь долу АллахӀаца дуй ма бу ша, لو وليت لتقربت بدمائهم إلى الله عز وجل. Ша вали волуш ша тӀехӀоттийна хилча, церан цӀий Ӏанадарца АллахӀана герга гӀур ма вара ша. إن أعداء الله لغافلون عنهما بقلة حراء مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. И Делан мостагӀий гӀопал бу техьа боху. Абу Бакаррий, Ӏумаррий лам тӀехь волуш Делан элчанца царна цхьаьна хилар. То есть, и хьадис ду цигахь цо ишар еш, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏумар, тӀаккха Ӏели, Абу Бакар, уьш лам тӀехь болуш, и бегабелча Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, саца хьуна тӀехь баккъала элча, сиддикъ шахӀид ву хьуна аьлла долу. وقال جابر, иштта аьлла Джабира: جاء نفر من الناس إلى علي بن الحسين فأثنوا عليه. Цхьа нах, цхьа тоба йиира Ӏали ибн ал-Хьусайн, Хьусайне, то есть Ӏели кӀентан кӀант ву-кх. И волчу цхьа тоба йиира, цара чӀогӀа хьастийра иза. Цо элира: ما أكذبكم وأجرأكم على الله. Ма харц луьйш а, ма тӀех чӀогӀа майра а ду шу Делах ца кхоьруш. نحن من صالحي قومنا. Тхо тхайн къомах дика долу нах ду. وبحسبنا أن نكون من صالح قومنا. Кхачам бу тхойна тхайн къомах тхо диканаш хилар. Аша тхойгахь доцуш долу хӀуманаш тӀе а дешча, хьесто оьшуш дац тхо, бохуш санна аьлла цо цаьрга иза. То есть, и мел долу дешнаш цара шайн имамаш бу, шайн ахӀлул байт дукха а беза, Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀийнах болу нах шайн дукха а беза бохуша, и деш долу кхайкхарш, иза харц кхайкхарш ду, хӀунда аьлча, хӀара вай хьадахкош йолу асарш гойтуш ю, цара и шиӀича бохуш мел долчу хӀуманна дуьхьал хилла уьш. ХӀунда аьлча Ӏели тӀаьхье уьш ахӀлу сунна вал джамаӀах болчу нах хилла. وقال سليمان بن قرن الضبي: كنت عند عبد الله بن الحسن بن الحسن، فقال له رجل، цхьана стага элира, Хьасанан кӀант, цуьнан Хьасан Ӏабдулла, то есть Хьасанан кӀентан кӀант ву-кх иза. أصلحك الله, АллахӀ Дала тавойла хьан гӀуллакхаш тадойла, من أهل قبلتنا أحد ينبغي أن نشهد عليه بشرك. Вай умматах я вай санна къилбан тӀебоьрзуш болчу нахана уьш ширк деш бу аьлла цхьанна а тоьшалла дан мегий техьа аьлла. Цо элира: نعم, хӀаъ, الرافضة, рафидийча бу-кх уьш аьлла. أشهد, я أشهد أنهم لمشركون, ша тешалла ма до уьш мушрик нах хилар. وكيف لا يكونون مشركين, уьш мушрик нах муха хир бац? لو سألتهم, ахь цаьрга хаьттича, أذنب النبي عليه الصلاة والسلام لقالوا نعم, Делан элчано къа диний аьлча, цара эр дара дина. وقد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Делан элчанна АллахӀ Дала гечдина долуш яц цунна дӀадахана а, тӀедогӀур долу къиношна я къана. ولو قلت لهم, амма ахь цаьрга хаьттича, аьлча, أذنب علي, Ӏелис диний тӀаккха къа аьлла, لقالوا لا, цара эр дара хьуна, хӀан-хӀа, Ӏелис бахьана ца дина. ومن قال ذلك فقد كفر. Иштта дош аьлла волу стага, цо керстаналла дина хьуна боху. То есть Ӏели, иза маъсум ву боху цара, къа деш ван а вац, церан иштта имамаш а къа деш бан а бац уьш. ТӀаккха къинойх ларбина бу боху цара. Цундела цара керстаналла дина хьуна боху. То есть, хӀокху асарехь гойту вайна, вай салафаша царна такфир еш хилар цу заманахь, тахана-м цхьа а шеко яц уьш, и рафидийча уьш мушрик нах хилар, уьш куффараш хилар. حدثنا أبو القاسم بن عبد الله بن محمد بن إسحاق المروزي قال حدثنا الدوري قال حدثنا جعفر بن عون عن فضيل بن مرزوق قال سمعت عبد الله بن حسن بن حسن يقول لرجل من الرافضة. То есть, шен йолу цепочка хьаялийна боху цо. Ӏабдуллах Хьасан кӀанта элира цхьана рафидите: «والله إن قتلك لقربة». ВаллахӀи, хьо вен а вина хьан цӀий Ӏанадар иза АллахӀна герга вахар ма ду аьлла. لولا حق الجوار. Хьо шен лулахь вацахьара, и лулахь бохуш долу и хьакъ дацахьара, хьо вен а вина АллахӀна герга вахар, хьо верра АллахӀна герга вахар ма дара боху цо. Дона, Ӏели тӀаьхьенах болчу наха рафидичан делла долу хьукма и ду-кх. Цара шайна Ӏела веза бахахь, харц кхайкхамаш бахь. وقال جابر بن رفاعة: سألت جعفر بن محمد عن أبي بكر وعمر. Ша хаьттира Мухьаммад кӀант ДжаӀфаре, то есть Ӏели цӀийнах волу, Абу Бакр, Ӏумарх лаьцна, цо элира: لا أنالني الله شفاعة محمد إن لم أتقرب إلى الله بحبهما والصلاة عليهما. АллахӀ Дала Мухьаммад шафаӀат ма кхачадойла шега, нагахь санна ша герга воьдуш вацахь АллахӀна и шиъ везарца, цаьршинна доӀа дарца. То есть, Ӏели цӀийнах болу нах АллахӀна герга боьлуш хилла-кх Ӏумарри Ӏели везарца, царна доӀа дарца. وقال الحسن بن صالح: سألت جعفر بن محمد عن أبي بكر وعمر. Иштта эцу ДжаӀфаре хаьттира ша боху Хьасано, Хьасан бин Салихьс, Абу Бакари Ӏумарх лаьцна. Цо элира: أبرأ من كل من ذكرهما إلا بخير. И шиъ диканца а доцучу, кхечу хӀуманца, и шиъ вон хӀуманца хьахийна волчу нахах ша цӀена ву, дӀакъаьстина ву царах. Ша элира тӀаккха: لعلك تقول ذلك تقية. Иза скрываться деш олуш хила там бу ахь, шиӀиташна гергахь ю-кх такъия олуш Ӏакъида. Шайн Ӏакъидат гуча а ца йоккхуш, хьоьца шаьш реза болуш санна, долу хӀума цхьаьний дуьйцуш, даима чӀогӀа Ӏумарна, Абу Бакарна реза хуьлуш, радияллаху Ӏанху, баха там бу цара, шайн ницкъ хиллалц. Амма шайн ницкъ хилла, шайн цхьа жимма аьтто баьлча, тӀаккха уже ле шайн йолу Ӏакъидат хьан гучуйоккху цара. Ваша иштта и такъия бахьана долуш олуш хила там бу ахь, элира цо. Цо элира тӀаккха: أنا إذا من المشركين. ТӀаккха-м ша мушрик нахах хир вара аьлла. ولا نالتني شفاعة محمد إن لم أتقرب إلى الله عز وجل بحبهما، ولكن قوما يتأكلون بنا الناس. Делан Элчан шафаӀат ма кхочийла шега, нагахь санна ша и шиъ везарца АллахӀна герга воьдуш вацахь. Делахь цхьаболу наха тхоьх, ма-дарра аьлча, тхо бахьана долуша нехан рицкъ дууш лелаш бу уьш. То есть шайх паспорт дина, шайн Ӏели тӀехь бохуш бу, шайша Ӏели дукха а веза, тӀаккха Делан Элчан цӀийнах болу нах дукха а беза бохуша, и хӀума а дуьйцуша, нехан даьхни дууш лелаш нах бу уьш. وقال أبو خالد الأحمر: سألت عبد الله بن حسن بن حسن رضي الله عنهما عن أبي بكر وعمر رضي الله عنهما. Ша хаьттира боху Ӏабдуллах бин Хьасане Абу Бакр, Ӏумарах лаьцна. Иза Ӏели цӀийнах болу нах ву ша берш. Цо элира: صلى الله عليهما, АллахӀ къинхетам бойла цаьршинна, ولا صلى على من لا يصلي عليهما. АллахӀ къинхетам ма бойла царах, царна къинхетам ца боьхуш болчу нахана. То есть, رضي الله عنه аьлла иштта. ونحن غدا براء ممن جعلنا طعمته. Шаьш къематдийнахьа цу нахана, шаьш къематдийнахь царах дӀакъастар, дӀацӀанлур болуш ма бу боху. Шайх бахьана дина яа хӀума юуш, нехан даар дууш, шайна цунах бизнес еш болчу нахах бохург ду иза. وقال محمد بن علي بن الحسين: من فضلنا على أبي بكر وعمر فقد برئ من سنة جدنا، ونحن خصماؤه غدا عند الله. Шаьш, тӀаккха Ӏели кӀант Хьусайн, цуьнан кӀант Ӏали, цуьнан кӀант Мухьаммад. ТӀаккха Ӏели кӀант, кӀант, кӀант хуьлу-кх иза. Цо боху, шаьш Абу Бакарний, Ӏумарний тӀехь толийна волу стаг, иза тхан ненан ден суннатах дӀацӀана ма велла иза, аьлча Ӏели, ФатӀимат. Да мила ву? Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элча ву-кх, цундела боху цо иза. Шайн Делан Элчан суннатах дӀацӀана велла иза. Ӏели Абу Бакарал, Ӏумарал гӀоли ву цо алахь. Шаьш къематдийнахь цунна, эцу стагана, Ӏели гӀоли ву аьлла волчу стагалла, Абу Бакаралла, Ӏумаралла, шаьш къематдийнахь цунна довхой хир ма ду. То есть иза гӀоли ву бохуш болчу наха царна цара иштта къамел деш хилча, Ӏели, Абу Бакар кафир ву бохучеран хьал муха хила деза? АллахӀ неӀалт хуьлийла царна. وقال علي بن أبي طالب: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم: Ӏали бин ТӀалибас элира, шега Делан Элчано элира аьлла. ХӀара хьадис гӀийла ду, хӀара хьадис довзийтархьама хьадоьшу вай. سيأتي قوم لهم نبذ يقال لهم الرافضة. Цхьа къам догӀур ду, шайн кличка ду, шайн цӀе йолуш, ар-Рафида аьлла. أين لقيتهم فاقتلهم فإنهم مشركون. Шайна миччахь дуьхьал кхетча, уьш байлаш, баккъала мушрик нах бу шуна уьш аьлла. قلت, ша элира: يا رسول الله، وما العلامة فيهم؟ ХӀай Делан Элча, тӀаккха церан билгало муха хир ю церан аьлча, цо элира: يقرضونك بما ليس فيك. Цара хьо хьеставийр ву хьоьгахь доцуш долу хӀуманца, ويطعنون على السلف. ТӀаккха кхечу сахьабашна, хьалха дӀабахана болу сахьабашна, царна Ӏоттар йийр ю цара. ХӀара хьадис жа гӀийла ду. ХӀокху цепочканца деана долу хьадис гӀийла ду. Амма тахана вайна и хьадис гӀийла далахь а гуш бу, Рафида и тоба йолуш ю. ТӀаккха и хьадис гӀийла далахь, цуьнан маьӀна сахьихь ду. Ӏели Дела ву бохуш, цуьнан Ӏибадат тӀе, дан тӀехь буьйлабелла уьш. ТӀаккха Хьасан, Хьусайн цаьрга орца доьхуш, ФатӀимате орца доьхуш, царна Ӏибадат деш бу уьш. Абу Бакар, кхиболу сахьабашна луьйш бу уьш. ХӀара хьадис ша цепочка гӀийла ю кхунна. وقال علي رضي الله عنه: تفترق هذه الأمة على نيف وسبعين فرقة. ХӀара уммат декъалур ду 70 сов тобанга. شرها, цара уггар вон йолу тоба, فرقة تنتحل حبنا وتخالف أمرنا. Уггар вон йолу тоба мила ю хьуна аьлча царах, шаьш деза бохуш, и а дуьйцуш, тхан балханна хилпало еш болу нах, противоречить деш болу нах, уьш уггар вон тоба ю хьуна, аьлча шиӀиташ. وقال علي, иштта аьлла Ӏалис: يهلك في رجلان. Сан хьокъехь ши стаг хӀаллакьхир ву аьлла. То есть, ши тоба. محب مفرط. ТӀех дукха везаш волу стаг. مفرط, то есть дазо хада а дина, ша дукха везаш. Цундела Ӏели чӀогӀа дукха веза шайна бохуш, и шийтта буьйлабелла, цунна Ӏибадат дан тӀехь буьйлабелла кхуьш. Жабраил цунна тӀедосса дезаш дара, иза галдаьлла Мухьаммадан тӀедоьссина иза бохуш цара, АллахӀан неӀалт хуьлийла цу шийташна, иштта дов деш, и кхайкхарш деш лелаш бу кхуьш. И цхьа тоба ю. ومبغض مفتر. ШолгӀа йолу тоба ша ца везаш шена тӀе харцо кхуьуш болу нах бу. Цундела шиъ а тоба галъяьлла ю. Ӏели, иза ялсаманица кхаъ баьккхина, воьлху волу халиф волуш, Делан Элчин нуц волуш, Делан Элчин вешин, Делан Элчин девашин кӀант волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ реза хуьлийла Ӏалина, тӀаккха шорта шен дозаллаш долуш ву Ӏели. Амма цуьнгахь доцуш долу хӀума цунна тӀе а деш, цунах хьала айва ца во иза, чрезмерность деш. Цунна Делан Элчано делла долу хӀума цуьнгара дӀадоккхуш, тӀаккха и ца везаш болчу наха санна, харцо ца юьйцу вай. Мелхо а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, вай тӀе нисдина долу хӀуманца чекхдовла вай. Массо а сахьабашна хьокъехь. قال حدثنا أبو بكر عبد الله بن محمد بن زياد النيسابوري قال حدثنا عبد الملك بن عبد الحميد الميموني قال لي أحمد بن حنبل رحمة الله عليه. Ахьмад бин Хьанбалас элира шега боху: يا أبا الحسن, цуьнан кунья ю иза, إذا رأيت رجلا يذكر رجلا من أصحاب رسول الله بسوء فاتهمه على الإسلام. Хьуна нагахь санна цхьа стаг гахь, Делан Элчан сахьабашах цхьаъ, царах вон хьахош, فاتهمه على الإسلام, цунна динехь бехке велахь иза аьлча. То есть цунна динна нийса хилар тӀехь цхьа шеко ю хьуна боху и стеган. Цу стеган динах шеко ю хьуна. Цундела муьлхха а Делан Элчан сахьаби вон хьахош валахь, цо вон вуьйцуш валахь иза, и стагах генавалахь, цо ша мел чӀогӀа шиӀит вац бахахь. وقال علي بن أبي طالب قال للنبي صلى الله عليه وسلم, иштта хӀара гӀийла хьадис ду. Делан Элчано элира шега аьлла боху Абу Ӏалис: يخرج قبل قيام الساعة قوم يقال لهم الرافضة. Къематде дале, цхьа тоба араер ю церан, церан цӀе хир ю Рафида аьлла, то есть рафидиташ аьлла. براء من الإسلام, бусулба динах цӀена хир бу уьш аьлла. Бусулба динах цӀена хир бу уьш. То есть и хьадис ша гӀийла ду, маьӀна сахьихь ду. Уьш баа бу вайна юккъахь тахана рафидиташ, баа бу уьш, ислам дин царах цӀена ду, церан дин кхин дин ду, цхьа бусулба дин дац церан, уьш мушрикаш ю, куффараш. Церан динна, цхьа а вай бусулба динна, цхьана АллахӀна Ӏибадат деш бац уьш, я Къуръанна къобал деш бац уьш мелхо а, вай карахь дерг Къуръанан третья часть ма яц боху цара. Ӏаишатна, Абу Бакарна, Ӏумарна, дукха мел болу сахьабашна такфир еш, массо а Ӏаиша зина дина бохуш, и кхайкхамаш беш, АллахӀ неӀалт хуьлийла царна. Иштта ламаз тӀехь, марха тӀехь, мел долу хӀума вайца, цара мел деш долу хӀума противоречие йолуш ду. Цундела церан дин бусулба дац. Бусулба нахана цхьа гӀийла болу, цхьа а дин понятие йоцуш болчу нахана хӀума моьтту, бусулба нехан вовшах тӀом беш болу и рафидийча уьш йойучу хенахь. Цундела и бусулба дин бохуш долу хӀума ца довзар ду иза цкъа хьалха, и бусулба дин хӀун ду те аьлла. Я и шиӀиташ ца бовзар ду иза, церан Ӏакъидат хӀун ю, уьш хӀун нах бу. Царна моьтту вай разногласие ламаз эцарна тӀехь, и цхьа фикъхӀи разногласие моьтту царна вай простой нахана. Иштта далахьара хала дацара иза. Амма вай разногласие кхиболу керстанех санна, основашкахь, массо а хӀумангахь ю вай цаьрца разногласие, цу мушрик нахаца. Цул тӀаьхьа дех хӀинца Ӏели весет до кху хьадалуш хӀо жайнехь. Делахь и весет шен гӀоьнчин вуьйш бу бохуш хьадалуш ду. Иза гӀийла ду, гӀийла ду иза, цуьнан цепочкахь гӀийлалла ю, цундела и деха ду иза, и доьшур дац вай тахана. Цу тӀаьхьа, иншааллахӀ, кхачам бийр бу вай. ХӀинццалц вай хьан мел дийцинарг, иза бидӀат тобанах гена довла бохуш, суннатан тӀекхойкхуш дийцина дара вай. ТӀейогӀучу урокехь уже ли Ӏакъидат вопрос дийца дуьйлур ду вай. ХӀинца и уже вопрос, Ӏакъидат вопрос деша урок, иншааллаху таӀала, уже ли тӀейогӀучу урокехь хир вай. ХӀинццалц вай мел дийцина дерг, иза цу бидӀат тобанах гена вар везаш хилар, суннатана тӀаьхьаваза везаш хилар, цаьрца ваххийша мегаш ца хилар, аса бидӀат лелош болу нах царна. И дуьйцуш дара вай. Цундела цхьа ворхӀ-бархӀ урок и юьйцуш дӀадаьлла вай. Ткъа, иншааллаху таӀала, цу тӀехь кхачам бийр бу вай, тахана хаттаршна жоьпаш дара йиш хир яц, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.